Cih mah bangin ah, an khawng kilui in ah, i nek loh ziau theih lel pawlkhat om in ah, gentehna in ah naupangte bang, ei, hih ciacia pha zatui pia khak i om lai-a le lah tua bel kuantat nai nawn ding maw? Naupang kum 5 nuaisiah bang khawng a cina a hek nop mahmah lo, zatui pia, a zatui pen kha mahmah ih cianga aman limsa het lo. Gen thei bang hileh a pau thei nai lote bangin ah a bang ci, kha mah si a bang ci lawmlawm ahi a, telkhial phial ding ahi ve maw? Kha mahmah kipia. Tua pen a dam nading, ne kei le kingah napi in, a iang tua ne leh a cidam in ah a hek nuam ding. A iang tua pen a lim pen maw ci leng lah lim pen tuan lo. A iang ne in ah hoihtakin ah zang thei hileh ama cidam nading cih dan. Tua dan khat in ah tuni ei teng zong ne in ahih kei leh i nek ding thu cih manin ah bang ahi tam i nek ding Lai Siangtho mun en khawm in ah tomcik khat lungngai khawm leng ci-in hong zawn hi. Tua ahih manin ah tuni in i kha nuntak nading ahi zongin ah leitung i pumpi mahmah adingin zong pai phei vak phei lampi ah moh a kia khat ne, ei bang hi leng pammaih si e, tawm lel ding. Ai a siamah Cinpite, siavuan lamte bangin thei leh kihuai pian sa ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni i tapidaw nuntakna sungah i kha nuntakna ahi zongin ah, i pumpi ading ahi zongin ah nek tuakte ni thei a, aw hih pen nek tuak kei maw kei, ka kha in deih ken cei, ka pumpi tawh kituak kei in cei cih tua khensiam in ah nek tuakte ne a lim kei ta le maw? Nek tuak lote lim tuak mahmah, la sunga kisak mah bangah manhai sunga san kiukeu zong hi thei hi a cih danah lim tuak mahmah san kiukeu phial ta le aw hih pen kei ading hi kei maw kei cih pen khensiam a nek tuakte ne, nek tuak lote a nusia ngam ding. Tuni Topa kammal tungtawn in ah khatvei thala in ah ensuk khawm ni. Khatna Jonah a lian 1 a neu 2na sungah, Jonah bel tam lo ih teh tua bup sung na mitkha vua na na luaisuk pah nainai in cin maw. Jonah a lian 1 a neu 2na sungah hih Jonah pen a nek ding a kipia khat na na om in ah, nek ding kong cih ciangin a den in ah an ahih kei leh moh khat peuh tawh genteh hi hang. Ahi zong hih lai-ah Jonah a pen aksa voksa cih khawng hi lo in ah, amah Topa nek dinga a piak pen Nineveh khua va pai inla lungdamna thu va hilh in. Om lai ei hiah. Jonah pen a nek ding Topan pia in ah a nek loh a phamawh khat. Nang pen Nineveh khuapi ah va pai inla, a gamtatna uh dik nawn mahmah lo, sia mahmah ahih manin ah va pai inla thu va hilh in. Jonah a pen a nek ding, a mai-a a kiluih ankuang pen tua hi. Amah zong lawp khol lo hi ding hi ven. A kisawlna lamah pai lo in ah Tarsis lamah lehtai in ah pembaw tung tuang. A taktakah amah a mai-a a kilui pen aman lim tuaksa khol lo, ahih kei leh bang hiam thei lo, nek sawm lo in ah taisan. Hih khuapite pen siasa mahmah, va pai le in ah thusim het lo ding, thupi ngaihsut het lo ding cih thei ahih manin ah sa bang hi leh kheuh zawh ngap keng e, cia taisan ahi mai diam ah Tarsis lamah lehpai. A mai-a kilui an, Topa lui ankuang, an ne lo in ah a leh lamah hong taisan. Tua leh tuipi tungah hong tun ciangin ah huihpi hong nungta hi. Tuihualte hong kipei. Tua teembaw sunga van om teng khempeuh hih tuipi pan, hih huihpi panin ah i suah tak khak a leh van manpha nono kipaipai. Van manpha tampi tak teembaw sung panin ah tuipi sungah kipai, kipai in ah, a iang kilamdang tuan lo. Huihpi a nun ngei mah banga nung veve. Tuihualte kipei veve. Tuni-in ah khat veivei i nuntakna sungah i ngaihsut bang khawng a, i geldan khawng le i nuntak zia a kilehbulh hun khawng om thei hi. Tua ahih manin ah tuni Topa nang le kei a dingin ah i mai-ah hong luisak ankuang, ahih kei leh sep ding khat peuhpeuh, an lamin ah gengen hangin ah na mai-ah sep ding khat peuhpeuh hong kikoihsak, Topa i hong koihsak khat peuhpeuh om kha thei ding hi. Tua i taisan sawm a leh siatna, ahih kei leh buaina in hong zui ding. Kei bang teci hong pang lengin ah, ka nu in ah, ka nu sungah kha nih kha thum khawng ka phak a, ka nu in Pasian nasem ding, Topa cidam taka nong suahsak a leh ci-in ah, kha nih kha thum khawng pan a ka nu in Pasian nasem ding a hong na ap in ah, nungah teci zong khat vei pang ngei ing e. Kei bek unau ka hih ciang a, ahi Pasian nasep ding pen kihta buang le lawp buang ahi hang, nuntak zon nading, khualzin theih nading khat cih dan, tua lamah kiheihei nuam pian in ah, khual khawng zin sawm in ah, khat vei bang khualzin sum thalawh ding a pai, kal khat khawng sem in ah ka ci hong na mawk. Tua laitak a kal khat a 50,000 bang a ngah ka hih leh ka kibawl nading pen teng khat bang bei cih dan. Topa i hong koihsakna lam, ahih kei leh Topa i hong lui ankuang ken thupi sim lo, ahih kei leh a dang lamah taisan kha ka hih ciang a, Topa hong lui ankuang ciapsak lo in a dang tawh buai, thu dang tawh khek sawm ka hih ciang a, hih Jonah dan a siatna in hong nungdelh e. Ei teng zong kingaihsun ciat le hangin ah, Jeremiah cihte khawng, naupang kisa kei in, naupang na hi hangin Topa nong teel hi. Topa kammal in ah a cih mah bang, tuni-in naupang mahmah i kisak hang, khangno i kisak hang, Topa in i nek ding, i sep ding a i mai-ah hong koihsak khat peuhmah, nih le thum ahih kei zongin ah khat bekbek om ding ahih manin ah, tuni hih Jonah bang a taisan lo a, aw Topa i hong lui, ka nek ding a Topa hong koihsak hi hi mawk mah ve e. Telsiam a, a pai nading lam thei kha mawk in ci, thei, taisan, haksatna, huihpi, tuihualte in ah nungdelh bek tham lo in ah, van manpha tampi tak tan in ah hong om ciangin ah, a tawpna i theihsa bangmah in ah ngapi gil sung hong tung. Tua sung panin ah a tawpna ah, aw, hotkhiatna pen Topa kiang pan hong pai hi. Ka pai nading mun ka pai loh phamawh in ci. Hih Topa hong lui ankuang pen ka nek loh phamawh in ci, ci hong tel ciangin ah va pai hi. Tua khuapi pen ni thum bang kipai ding, ci-in ah, aman zong a tua tantan gen lo in ah, pai ziau in ah, gen ziau. A tua nangawn zong hih khuate in ah a laisai tua, Topan tua ci ahih mawk leh kikhel uh hi ci. Tuni-in Topa hong lui ankuang pen khum ta kei leh, kha in ah al phitphit mah ta se leh, i nek a ahih nak leh ei i ma vang i daupai bek ding hi lo in ah, mite in Topa hoihna mu a, Pasian a muh nading hi ding ahih manin, tuni-in i mai-ah i nuntakna sungah hong kilui ankuang, ahih kei leh a dang khatin gen leng, Topa i hong lah theihsakna thute, i innkuan sung a ding zong hi thei ei, khatpeuh a ding zong hi thei ei, i gam a ding zong hi thei ei. Tua pen i nek pelmawh ding ahihna khatna hih Jonah tungtawnin ah tha la khawm leng a ut hi hang. A nihna ah Johan a lian 18, a neu 11. Johan a lian 18, a neu 11. Jesu in ah, Pa hong piak hai dawn lo ding ka hiam? Zandiak khat ah siate khat i thugenna khat ngai kha in ah, Peter pen Topa tawh nai khat sung zong kikhen zo lo, nungzuite Topa tawh Gethsemane huan ah nai khat sung zong kikhen zo lo, kei tawh loin nai khat zong om zo lo liang na hi vuam ci-in ah Topa Jesu in a cih ciangin ah, nungzuite, tua siapa in ah, nungzuite nai khat sung zong Topa tawh om khawh, Topa tawh kikhen zo lo lawmlawm, nungzuite thunget hat lohna hangin ah Jesu pen singlamteh tung kikhai hi. Ei, a nung a delh uh hi, cih danin ah hong gen in ah, Tua Jesu i sih ding bel nungzuite i thunget hat loh hi kei zaw in ah, hih pen Jesu pen antan a hat leh, thunget a hat leh, tua a dawn ding hai tawh kipelh ding cih bang hi lo in ah, Jesu a pen hih a dawn ding ngiat a Pasian in a piak hai. Gethsemane huan ah Jesu hong kimat ding ciangin ah, a nungzui teng tawh huan sungah om ngeingai in ah, a man ding teng pai ciang Peter in ah, Topa, a Topa hotkhiat sawm in ah hong kithawi a leh, khat bang a bil kikhia pah. A Topa honkhia ding a a kithawi, ahi taktak hi nai lo. Jesu in ah, Peter, ka Pa kiangah hong hoh ding sam leng hong pai ding hi. Ahi zongin ah tuni-in hih pen ken ka dawn ding hai hi, ci. Maw? A tha a ngah leh dawn ding. Ahih kei leh thunget a hat leh tua hai tawh kipelh kha thei ding cih hi lo. En khat veivei Pasian phat ding khawng, a nop pian ciang hi huhu in ah, a nop phat loh ciang ngiam diaidiai in ah. Jesu in tua dan hi lo. A lawp loh pen laitak nangawn ah zong aman hih pen ka dawn ding hi. Ka nek ding hi. Ka nek loh a phamawh, ka dawn loh a phamawh. Tua ahih manin ah tuni-in hih lai-ah Jesu in zong noteng hong hoih photphot unla, hong kikhel photphot le uh cin tua ciang a ban i zom kei de maw ci tuan lo in ah, tuni-in eite mawhna tang dingin ah, i khialhna tang dingin ah, aw, hih pen ka tate mawhna a mai nading, ka Pa tawh a kikhen hih leitung mite in ah Pa tawh a kilemkik theih nadingin hih hai pen ka dawn loh phamawh in ci. Tua pen ka tate ading, hih hai pen dawn leng in ah kei adingin bel hoih pen kei in ci-in ah, ahi zongin ah hih leitung mite adingin a hoih pen hi, hih hai ka dawn ci. Tuni-in ah Jesu in ei teng khatvei hong hopih kik danin tuat le hangin, i hoih leh, ama thu i man zawh leh, aman hong gum ding danin tuat le hang, na hi lo zaw in ah, tuni-in tua i hoih zawh loh teng mah, i sian zawh loh teng mah, i kicin lahna teng mah kicing zo lo, hoih i kisak a i kibawl phatphat hang kisel thei nawn lo. Nung nipi a i gen mah bangin ah, i sel theih pawlkhat om in ah, i sel theih nawn loh zah dong a Pasian mainuai-ah i kihuaina tampi tak om in ah, ka lai, hihte koici suahtak ding? Kei adingin bel hoih pen het ken ci-in ah, ahi hang hih hai dawn leng in ah, ka tate ading, leitung mite adingin ah hih pen geelna hoih pen hi ci-in ah, tuni-in Jesu in a ut pen hi lo napi-in, Pa, ahih theih leh hong kipelhsak ve mah na na ci-in ah, ahi hang tua sung panin ah ei teng hong it Tua hai Topa in ah, Jesu in ah ei teng adingin, ei teng nuntak nadingin ah hai a ut pen hi lo napi-in, ei teng ading hoih pen ding a theihna hai in ah, tua hai Jesu in ah Peter kiang, hih hai Pa hong piak hai dawn lo ding ka hi a, ka dawn kul ding hi, ci ahih manin ah, tuni a nihna hi Jesu i nuntakna tungtawnin ah tha la leng a ut hi hang. A thumna, Luka a lian 22 a neu 19. Luka a lian 22 a neu 19. Hih pen dena bel Jonah in ah lungdamna thu hilh dinga tua pen ama i ankuang a kipia, nek dinga a kilui an. Jesu a pen ei le Pa i kilemkik theih nadinga hai a dawn loh phamawh, aman zong lungkim tak mah a dawn. Tua leh tuni ei teng e leh Luka lian 22 a neu 19na sungah, a nitak tawpna ci kik bilbel ding maw? Nitak an nekkhopna Jesu le nungzuite mah an nekkhop nunung penna ah Jesu in ah nungzuite kiang, lau vo, Hih pen note a dinga a kibalnen ka pumpi hi. Khomun la in ah, hih pen en un. Note a dinga a kibalnen ka pumpi hi. La unla ne un ci. Jesu in tuni ama sep ding teng lungkim takin ah sem. Tua a sepna pen en tuni in, aw, kei a ding hi mawk mah ve, i neksak ta hiam? Hih pen i khomun note a dinga a kibalnen ka pumpi hi. La unla ne un ci. Mundangte bangah ka sa pen nek ding taktak an ahi hi, an taktak hi ci. Ka sa na nek kei a, ka si na dawn kei a leh ka sa a ne lo mi, ka si a dawn lo mi i sungah nuntakna om lo ding hi ci. Nena i gen masak mah bangin ah lungdam bawl khawng kibawl, a sep a bawl teng tawh ei gim, tua teng tawh nuamsa mahmah. Tua zong lam khat pan gen le hangin ah ei i suahtakna khat, hamphatna khat hi napi in, ahi hang tua teng tawh buai in ah a Jesu taktak pen ne kha lo in ah a nek le dawn, a ci le sa vai teng tawh kilungkim ziau thei hi. Tua ahih manin ah tuni khatvei i nuntakna kingaihsun kik le hangin ah, Jesu nang na pumpi hong pia ve, nget ding hi nawn lo. Jesu in la unla ne un. Note a dingah a kibalnen ka pumpi hi. Ka sa na nek kei a leh na sungah nuntakna om lo ding a, ka si na dawn kei a leh na sungah nuntakna om lo ding hi. Tuni in ah khatvei ngaihsun kik le hangin ah, tua Jesu a pum la unla ne un a cih ciangin ah Jesu pumpi, Jesu sathem pen en an bangah a ne ding hi nawn lo hiam? A si pen hai tawh a dawn ding cih bang hi lo hiam? Tuni in ah Jesu in ah ka dawn loh phamawh hi. Pa hong piak hai dawn lo ding ka hiam ci a, singlamteh tungah a nuntakna hong piakna pen, aw, kei a ding hi mawk mah ve. Jesu in ka sep zawh loh, ka hih theih loh teng singlamteh tungah hong zawhsak in ah, ka kha hong gum, ka pumpi mahmah zong hong tankhia in ah, tuni in Pa tawh hong kilemkiksak, Pa maipha hong musak pen Jesu hi mawk mah ve. Pa tawh ka kilemkik theihna Jesu bek hi. Jesu pen ka Gumpa le ka Topa hi, ci-a i sanna pen Pa hong piak an, Pa hong lui an i nekna hi. Kuate cih dan a, a kitel lo semsem ahi a, kong gengen ciangin ah, Johan a lian 3 a neu 16na sungah i theihtheihsa mah bangin ah, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ah, ama Tapa hong pia, tua a um mite kisia lo a nuntak tawntungna a ngah theih nading ci. A um mite ci. Tuni in ah tua Jesu Khazih i up i sanna pen Pa i hong lui ankuang i neksakna hi. Tuni in ah khatvei kingaihsun kik le hangin ah, tua an, Pa hong lui ankuang pen a ne taktak mah ka hiam? Ahih kei leh nungah mopawi dan ah sabuai thu khawng a leng zalzal in ah tua teng khawng tawh a lungkim lel khawng i hih khak ding. Aw. Mi mopawi khawng bangah, tanu khawngah kileh kei. Lawmte mopawi ding bangah ei buai kei, gim kei. Ei mopawi hi nai lo. Ei la gim cih takah gim veve. Tua bang khawng i hih khak ding. Tuni in ah nopsakna, suahtakna cihte bel a hun zui-a Topa'n a mite hong veh zel, hong nosuaksak kik zelzel hi in ah, tuni in tua vantung gam i tun nading Pa hong piak ankuang ne a, Jesu in ah hih pen Pa hong piak hai hi, ka dawn loh phamawh hi, a cih mah bangin ah, tuni in ei tengin zong Jesu in ah la unla ne un. Hih pen note a dingah hong kilui a kibalnen keima sa, keima pumpi hi ci ahih manin, tuni in Topa nangmah ka Gumpa le ka Topa in kong sang hi. na dangdangte sangin hong it zaw ning ci-a amah tawh i holimna, amah tawh i kithuahkhopna in Pa hong piak ankuang um a i nekna ahih mah bangin ah, tuni-in a pata i gen mah bangin ah, nek tuakte ne a, nek tuak lote nusia a, tuni-in Topa tawh hun nuam la a, amah tawh a nungta khawm, a kalsuan khawm dingin mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Hai le i vekpi in ah khatvei dingto khawm in ah.